La Fundación de Solidaridad Amaranta es una fundación creada por las religiosas adoratrices para cohesionar su obra social. Interviene con mujeres que se encuentran en situación de vulnerabilidad y exclusión y su objetivo es la integración social. Aquí en Mallorca llevamos a cabo el proyecto Jorbalán, que atiende a menores tuteladas por la Administración de 14 a 17 años, también el proyecto Caliu, que atiende también a menores tuteladas por la Administración que son embarazadas o con hijos a cargo, y luego cuando cumplen los 18 años desarrollamos el programa de emancipación. Les nostres dones, quan compleixen 18 anys, passen dels programes de Jorbalán i Caliu, passen en el programa d'emancipació, que originalment era de 8 a 25 anys, i durant aquest període li donem suport en tot el que és en els pisos d'emancipació, cercar feina, diferents gestions, i gràcies a les aportacions de Fundació Sa Nostra poden continuar aquesta intervenció més enllà dels 25 anys en el programa Provivienda. Me llamo Sonia, yo desde los 14 años en Fundación Amaranta. Hace un par de años pasé al proyecto de emancipación, donde pude incorporar el mundo laboral y seguir con mis estudios. Actualmente voy a pasar a un piso nuevo, con compañeras nuevas, donde puedo continuar trabajando y seguir mi proyecto de estudio. ¿Qué te traes, las sábanas? Sí, las toallas porque siempre las llevo yo. Bueno, y hay que quedar con... Vamos, para ver qué día podemos hacer la mudanza. Vale. Gracias a la aportación de la Fundación Sa Nostra al proyecto Provivienda, hemos podido extender el proceso de integración social de nuestras mujeres. Actualmente les podemos ofrecer 2 pisos compartidos con capacidad para 8 mujeres y sus hijos, y también podemos cubrir necesidades básicas como alimentación, estudios, ropa y otras necesidades que las mujeres tengan y que no puedan asumir en un momento puntual. Queremos agradecer a la Fundación Sa Nostra el apoyo al proyecto Provivienda desde sus inicios en el 2019, ya que nos ha permitido seguir atendiendo a nuestras mujeres.